Taava massakkut kiisami taamatut aallakaatitsivugut. Nå, unnummut nalunaarutiginikuunagu livernissarput. Tikilluaritsi tamaanga malinnaarusuttunut. Jensi, tikilluarit Nuummut. Qujanaq, aamma livertarfinnut nutaaliaanerulaartumut. Immaqa oqaloqatigiinnermi isikkoqarnerulaartumik kamera saavani pilluta kamera iluanilu oqalunnata. Qanoq taassavarput. Toqqaannaq oqaloqatigiittarnertut inissittarnerput kamera naalagaajunnaarlutik uani. Soorunami ukua qiviartassagut skærmitsinnut inuit oqariartuutaat atuarniarlugit. Suu. Taanna immaqa inuit maluginiarlaartassavaat ukua qiviarnerput. Kisianni oqaloqatigiinnerput uani samminerunissaa nuannarpoq. Inuppalaarnerusumik inissisimalluni taamatut pisarnissaq pissanganarpoq qanoq misilittaaleriarutsigu inississasoq. Ila. Taamatullu aamma mikrofonit kaapileqaratik attaveqaatit atorlugit taamatut aaqqissorneri misilittagaqarfigileriarutsigu orsueruttassannginnersoq aamma pissanganassaaq. Suu. Aamma inuit qanoq uigineraat nipaat. Ila mikrofonimik siullermik nipilunerusumik oqaluttarnerput. Suu. Maannakkut inuppalaarnerusumik eqqissilluta uani mikrofoni eqqannguatsinniittoq oqaluppalaaginnarnissinni tamaat tigusarnissaa taanna pissanganarpoq. Misileraleriarutsigu inuit naliliiumaarput qanoq innersut. Taamaappoq. Takusinnaavara Christian malinnaavoq Nuummiit, Mads Mathiassen Aluukkut, Aqqalu Berthelsen aamma malinnaavoq. Immaqa ilissi malinnaasuususi unnummut una isikkua qanoq igivisiuk, taavalu immaqa aamma nipaa qanoq ippa. Taanna kommentarilaarsinnaassagussiuk aamma taaliussagaluarpoq. Allanik aamma assiliiveqarpugut, kisianni eqqarsartugut unnummut una misililaarniarlutigu. Ajuuvissussappat naammagittaalliorpat soorunami nalilersoqqissavarput. Fari aamma Qeqertarsuarmi malinnaavoq, tikilluarit. Nipaa suara, qanoruna? Ajorinngivissuara. Ajorpasinngilaq taava. Suu. Qujanartoq. Tassa arlallit massakkut malinnaajartuaalerput unnummut, arlalinnik malinnaavugut, aallakaatitsivugut. Tassa Jensip privatimi, aamma Facebookiani. Jensip Facebookiani quppersagaani. Uanga quppersagaanni. Naleqqap quppersagaani, Naleqqallu YouTubeiani aallakaatitsivugut assaa tallimarsuit. Tassa inuit naatsumik oqaatigalugu ikinngutigut ataatsimik qikkaanavik 10.000 tungaanoortut taamaalillutik piumagunik malinnaasinnaanerat ila periarfissaalerpoq. Taamaappoq. Torrak aamma ajorpasinngilaq taamatut, imaat inissisimanerput. Tassa unnummut eqqarsalaarsimavugut imatut oqaloqatigiinnertut ingerlatilaarusullugu. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnissaat kattorninnguaq aallartissaaq tallimanngorpat aqaguagunnguaq. Taamaammat tamassi tikilluaritsi, qularinngivippara, apeqqutissarsuarmik takkuttoqassagunarsivoq kisianni, immaqa siullermik uagut aallartisalaarutta oqarumaarpugut apeqqutinik ikkussisinnaalerussi. Unnummut uanga takorluugara Inatsisartut qanoq ingerlanissaat, tassami uagut politikkikkut eqqartuisaqaraagut kisianni inuit amerlanerit immaqa nalugamik qanoq aallartittarnersut uani, upernaakut. Illit taanna oqaluttualaarsinnaavigit? Tassami Immanuel Nuuku Kulusumminngaanniit maannarniarsarivoq unnummut qulaaluat qulit missaanni Nuummut pissagunarpoq. Taava inuttaa ualimut oqaluussilaaraakku oqarfigaara qaa qulaaluat qeqqa. Maani piareersimalaarumaartugut. Taava tassani oqaluuserisassat takoreernikuuagut tamassa. Tamaasa eqqartulaarlugit taava agguataalaarlugit kia suut saqqummiutissavai tassani inissikkiartornissarput. Politikkikkut killiffipput ingerlaqqinnissaanut nalilersuiuarnarput taannaasiit tassa aallartippoq. Tassa weekendiorluta unnuarulluta ilaanni unnuk ilannguttarlugu sulisartussaavugut aasiit. Uani siunnersuut saqqummernerat ilaanni qupperneq ataaseq immaqa qupperneq. Tassami 5 minutsiinnaq siunnersuutit saqqummiunneqarsinnaapput. Suu. Taamaammat qupperneq ataaseq, takissusaani sinneqarneqarneq ajorpoq. Taanna uagut kisima aallaavigisanngilarput. Kisianni tunuliaqutai, inatsisitai. Taavalu suliaqartoqarsimappat allani ila paasissutissat inatsimmut siunnersuutigineqartummut tunaartaasut qulaajarlugit nalilersuilluta inissiffigisarpagut taava politikkikkut nammineq politikkiarput tassanngaannaq aallaavalu ataqatigiinnissaagut pingaartittaratsigit. Taamaappoq. Uani inatsisiliorutta uanga sunniutissaq qanoq issava. Imminut tamarmik ataqatigiilluta inissinniarsarisarnerigaluat, amerlanerusunik isigineqartannginnera taanna uanga uggorilaartarpara. Ila, ullumi ilinnut oqaasertalerpara nipittartulersuineq maannakkut allannguinianni oqaluttunik politikkeqarniaraluartunik nipittartulersuingaarmata nipittartut atoqqittarlugit maannakkut malunnarpoq aallartittut peeriarlugit allamut. Suu. Nipittartukkuni atuileqqillutik nipittartulersuinersuaq ila politikkerigaa. Taanna uggornarpoq. Suu. Taamatullu aamma selskabinut aqutsineq annertoorujussuaq ingerlanneqarnikoq politikkerit partiit tamaavitta. Ila inuiaqatigiit nammineq aallaaviginerullutik ingerlatsivissaraluat. Avataaninngaanniit kiffalersorlutik. Nuna isoqartoorujussuaq. Inuit aallaaviginagit selskabinut tamaat miloriuteqqiinnarlugu nammineq tatigaassi aqutsiniaritsi. Inisseqqinneq kingumut alloriarnertut taarusuppara. Taamaammat pissanganalaarpoq Inatsisartut aallartikkutta pisarnertut partiit oqariartoqqikkaluassanersut aaqqittariaqartunut maannakkut Royal Greenlandimi nipisaassuaat assersuutissatsialaapput. Politikkikkut akuleruttoqarniarsaralugu inissikkaluarpoq. Siumut siulittaasua. Atsioqqammillutik. Aaqqittariaqartut. Atsioriarlutik selskabit nammineq aqutsissasut. Akulerunniarnatik partiit. Politikkikkut akuleruffigissanngippat atsioqatigiinnerani imaqartoq. Uagunngitsoq kisianni. Tassami suu. Politikkerit ila. Suu. Uagut tamakku tamaasa takusinnaagatsigit naameerpugut peqataaffigerusunngilagut ataqatigiinngitsumik siunnerfeqarnitsinni takusinnaagatsigu ila inissittoqartoq. Suu, ataqatigiittussaagami oqariartornerput iliuutsigut tunniussagullu ila inatsisititai ataqatigiittussaagami tassani taanna assersuutigilaarigaana ataqatigiinnginnera uani iliuuseqarnermi. Suu, taamaappoq. Aamma Air Greenland aamma assersuutissaavoq alla. Ila kiffartuussinermut isumaqatigiissummik pituttoriarluta ukiunut qulinut. Taavalu akuleruffigiumanniarnagit atsioqatigiissinnarlutik maalaaqattaarnersuaq takkuteqattaartuusaartoq aaqqiiniartuusaarlutik allaat imatut uanga misigisarpunga. Partiit allat ajortuliatik nassuerutigisinnaanagilluunniit oqartartut, uagut ajortuliarinikuunngilarput kisianni uagut aaqqissinnaavarput. Suu. Uagullu taakkartortaraluarlugit taakku ajortut. Tamatigullu naamik soqutigineqartarnatik taakku taakkartukkagut. Suu. Ila qassissaaq oqalernerpugut qanormi oqarpugut. Ajoraluartumik. Tassami qulimiguulinni ilissi misilittagaqalaartukasiugusi. Tassani teknikkitaanut, mittarfinnut, inuit qanoq angalasut amerlatigineranut, usit qanoq annertutigisut, ja, angallanneqartarnerannut, naatitat ukiuunerani qanoq assartorneqarsinnaanerannut, logistik ila qallunaat taama assartuinermi tamaviisa inuit kisimik pinnagit. Suu. Kisianni aamma inuit ikiortariaqalerpata, nakorsiartariaqartut sukkasuumik, timmisartut takkunnissaat utaqqeqarnagu aapallariarlutik nakorsanut pikkorissinnaat puunneqartariaqarput. Tamaviisa tamakku isigalugu ilissi nalunaarsuisimanersi. Mittarfiit naleqqussartariaqarnerat. Aningaasaliissutit iluanni. Suu. Ukiualunnguit ingerlanerini aaqqinneqartussat imaaleriarlugit ukiunut qulinut pituttulermat ingerlaannaq takusinnaavallit. Suu. Torrallalinngitsut. Qulimiguulli nunatsinni naleqqutinngitsut pisiarileraat assartuisinnaanera killeqarmata. Inunnik assartuisinnaanera kisimi isigineqarami. Suu. Ataasiakkaannguit. Ukiunut qulinut pituttoriarluta takornariarpassuarniarluta siunnerfeqarpugut ilaa mittarfiliorluta. Unnia. Ila, suu. Kisiannimi ila tusindit tupinnaqaat taakkartugaat amerlanerujussuarnissaat nunatsinni takornarissat. Kisianni qulimiguulli uagut pineqarsimanngilagut. Tassa suu. Nunaqarfimmiit isorliunerusuunik takornariaqalissapput, illoqarfissuunik kisimi immaqa nammineq takornariaqarniarlutik inissisimaniassagami aallaaveqarniartut. Taava nunarput ilaa isoqartorujussuugami, illit qanoq isumaqarfigaajuk qitiusumik annaassiniarsinnaaneq hoisteqarnera? Upernavikkunni soqannginnerat qanoq misilittakkatit aallaavigalugu qanoq nalilerusuppiuk? Tassa arlaleriarlunga massakkumut tusarnikuugakku, uanga isornartorsiugaama uanga sualummik Air Greenlandimiinnikuullunga taavalu Alu Alansen pilersitsisinnarlunga neqerooraluarnerput nunarsuarmi qulimiguulinnik ingerlatsisartut anginersaat suleqatigalugu. Taava isornartorsiugaangama, uagut una tiguniaannarlugu kiffartuussineq naammagitaalliortugut. Taanna tusaqattaartuarnikuuara, nipangersaaniarlutut nipeqarlutik uffa tusarnaalaaginnarnissaat sunaa isornartorsioripput. Taava una maluginiagarput Danmarkimi annaassiniarnermut qulimiguulinnik uninngaveqarfiat immaqa taava taagaanni sisamaapput. Qallunaat nunaarannguani. Qallunaat nunaarannguani. Ittoqqortoormiit Kangerluaniissinnaasoq Qeqertarsuup Tunuani. Suu. Inissisimasinnaasut. Taamaammat taamani Aloe Alliance taamani Kuno suleqatigigakku Fencker paasisarpoq siulleq qanga kukkussutaasimasoq tassaasoq kiffartuussinermi isumaqatigiissut taavalu annaassiniarnermi isumaqatigiissut avissaartinneqarmata taamani. Paasisinnaavara sooq taamani avissaartinneqarneq kisianni uagut neqeroorutitsinni ilaatikkaluaratsigit Qeqertarsuup Tunuani Ilulissani qulimiguullit marluk angisuut S92-it annaassiniarsinnaallutillu aamma kiffartuussisinnaallutik inissiilluta. Tunumi ataaseq aamma Kujataani qulimiguulik taamatut angisooq tamarmik annaassiniarsinnaasut. Una siunertaralugu nalunngilarput ullutsinni qanorsuarluunniit mittarfinni neriorsuisoqaraluarpat avaqqussinnaanngilarput imartatsinni inuussutissarsiorneq pingaarnersaat tassa aalisarneq piuartillugu annaassiniartartussaassaagut. Taavalu aamma nunaqarfeqarpugut mittarfittaarnavianngitsunik. Imaanngitsoq uagut pilersikkusunngikkigut kisianni ila piviusorsiortumik taanna taassagutsigu taava imminut akilersinnaaneq pitsaanerpaaq takusimagaluarparput tassa qulimiguullit. Taava sanilliukkaanni ullumikkumut kiffartuussinermi isumaqatigiissutini annaassiniarsinnaanngitsut qulimiguullit avannaaniitinneqartut uanga tupigisorujorujussuuara. Annaassiniarsinnaanngitsut. Tassa una højstikasik taanna piginnginnamikku amerlanerit. Aamma missinnaannginnami. Tassa annaassiniarnermi taamaasiorsinnaannginnamik ajoraluartumik. Taavalu aamma silissusaa killeqaramik taamaammat soorlu makkua akiartaatit immaqa amerlanerni malugereersimassavaat inissaqanngitsut taakku qulimiguullit nutaaliat 15-inik ukiuni pisoqaassusillit iluani. Taamaammat aap ukua qulimiguullit uagut neqeroorutiginikuusagut S92-it anginerujorujuupput, akisunerujuupput pisiarinissaat, kisianni taakku suleqatigut amerlasoorparparujussuarmik peqarnikuugamik. Suli peqarput. Taava akisunerujussuaq taanna aamma eqqartorneqartartoq inunnik maluginiarpara. Akisunerujussuarmik pisigutta taava billetsit aamma akitsorujussuassapput. Naa, tassa taanna nuannersuaq. Tassa taanna nuannersuaq. Amerlanerit puigortaramikku Air Greenland imminut sullinniarluni qulimiguullit anginerit S61 amerlanerit immaqa eqqaamavaat. Taakku pisoqalimmata angeqqataanik pisinatik mikinernut nuussoramik. Suliffeqarfiup aningaasarsiornissaa pitsaanerusoq ujartorniarlugu. Kiffartuussineq pitsaanerusoq ujartorniarnagu. Kisianni imatut isumaqarami assersuutitut inuit oqarta 15-it Ilulissaniit Qeqertarsualiarniarpata. Imaluunniit Upernavimmiit Kullorsuarmukarniarpata. Ukua qulimiguullit nutaajunerit qasseriartariaqassappat. Qulimiguulik ataaseq angineq ulikkaarluni assartuisinnaalluni 1 tons tungaanut Kullorsuarmut nassarsinnaallugu kisitsisaatigigatsigit. Taava inuit 15 taavalu assartuineq 1 tons, ja, 1000 kilo Kullorsuarmukaassinnaagaluarpaat. Taavalu kaaviiaarnissamik pilersaaruteqarnikuugaluarluta uagut. Assersuutigalugu Aasianniit Qeqertarsualiaraanni taava Qasigiannguaq aqqusaarlugu Ilulissaliartoqarsinnaavoq, imminullu akilersinnaassusaa innarlernagu. Orsussaq atorneqartoq tassaagami taanna annertunerpaaq atuinerulaarluni annertunerujummik nassataqarsinnaasoq. Tassami maannakkut 121 millionimiinnikut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 200 millionimut qaffanneqarpoq. Suu. Qulimiguulimmik pisisoqarniassammat. Suu. Taava ukiumut ataatsiinnarmut taamatut 80 millioner angullugu qaffaasoqarpoq ukiumut. Suu. Kisianni ukiunut qulinut. Paarnaarlugit. 800 millioner minnerpaamik helikopterisiutigisinnaagamikkit. Taava akilereertarami ila angalanerat. Suu. Helikopteri akisunerugaluarpat. Ukiut quliinnaanatik immaqa ukiut 20 atorsinnaanngorlugit inissinnissaat takorlooraluarparput. Suu. Kisianni maannakkut eqqarsarput ukiut quliinnaat. Ilimagiviuk ukiut qulit qaangiuppata taakku pigiinnarneqassasut? Naa. Jo, qularinngilara uku massakkut pigineqartut ukiorparparujorujussuarmik atussagunarsivat kiffartuussinermi isumaqatigiissuni pitsanngorsarnagit inuerusaaneq sineriammi atorlugu suli atorneqassasut. Uanga taanna naatsorsuutigaara ingerlatissagaat Tassami politikerit tassa partiit sisamat allat atsioqqammerput akuleruffiginiarnagit suliffeqarfiit qanoq pingaarnersiuissanersut. Tassa oqarluni ila armslængdeprincip. Suu. Politikerit paragraf 37-kkut naammagittaalliorsinnaajunnaareeraluarput takusaqattaarpakka atsiornikuullutik massakkut apeqquteqaqattaartut. Qanoq isumaqarfigiviuk taamatut apereqattaartut? Naamik, piviusorsiunngilaq taava suleqatigiinnissaat. Ataatsimuunnginna, ataatsimuunnginna. Naamik, uppernassuseqannginneq immaqa taama taarusunneruara. Joo. Paasigamikku atsioqatigiissinnarlutik persuarsiorsinnarlutik uagutsinnut tikkuariaraluarputit oqarlutik, ikkua suleqataarusunngitsut. Atsioreerlutik paasigamik suna atsiussutiginerlugu akulerussinnaanatik tamarmik qimarratigivaat. Suu. Atsioqatigiissimaneq akuleruffigerusunnagu atsioqatigiissutigisinnarlutik tupinnartorujorujuuvoq. Suu, taama. Taasinnaanngitsoq tusarput soorunami aamma atsiortut. Suu. Sunaana atsioraat. Suu. Atsiunga pingaarnersaat akulerunnianngilagut apeqquteqarsinnaaneq tassa tassunga killeqarpoq. Akulerunnianngikkaanni taava sooruna suliffissuit taakku pigigigut. Suu. Selskabersuit ingerlatsinerat Upernavimmi qiviaraanni Uummannamilu ajornartorsiutaanerupput. Kisianni sineriammi suli aamma siammaqqittussaapput. Ja. Upernavik qiviaraanni immikkut 200 millionimik qaffakkaluartut. Assersuutigalugu Kullorsuarmut sapernigunik, feriarsinnarlutilli Kullorsuarmut sapernigunik ingerlaqqissinnaanik. Ja. Unnuisarfimmi akilereerlutik namminersortumut ineqarlutik. Qulimiguullit aanngitsoorpagu. Illit nammineq kaasarfinninngaanniit unnuisarnertik akilertarnissaat qanoq isumaqarfigivit, imaluunniit Upernavimmi aamma taamatut inissaqattaartoqarpoq? Tassa tupinnartorujorujuuvoq tamakku takullugit. Uanga soorunami ajornanngitsoralaajuvoq massakkut oqalussallunga qanoq uagut siunnersuuteqarsimagaluarlugu ila takutinnagulu. Kisianni aamma nuannersua pappiliaatigaakka neqeroorutigisimagaluarlugu tamaasa. Taamaammat uanga una unneqqaallunga taasinnaavara neqeroorutitsinni uagut ilaagaluarput sineriammi kiffartuussinermi isumaqatigiiffiusuni kinguaattuussagaluaruit assigiinnassavaa soorlu maanngaanniit Nuummiit Danmarkiliarniarlutit kinguaattooruit. Suu, suu, immikkoortitsinertut taarusinnaaviuk? Naa, immikkoortitsinertut taasinnaanngilarni inuerusaanertut. Ilaa. Taarusuppara. Kusanarpallaarpoq. Immikkoortitsineq. Immikkoortitsineq kusassaaneruallaarpoq. Suu. Piviusunik pissutsinik. Taava tassa Kullorsuarmut feriartoqannginniassammat. Aamma taamatut. Takkumi ila Nuummi uanga massakkut najugaqarallarpunga, nuuttussaassunga qanittumi kisianni ima tupinnartigaa uanni isigalugu. Uanga ikunga Pisiffimmi Brugsenimullu pisiniarsinnaavunga naatitanik. Kiffartuussinermi isumaqatigiissuteqarata, qulakkeerneqarata tikinneqarnissarput. Qanorullutik takkuttarnerput naatitat, inerititat. Ilaa. Kisianni kiffartuussiviusunik isumaqatigiiffiusunik qiviaraanni ajornartorujorujorujoq. Aali akilerneqartut qulakkeerinnittussaallutik assartuisoqarsinnaaneranut. Tassa imatut paasillugu qulimiguulik ilaasoqanngikkaluarluni usinngikkaluarluniluunniit angalasinnaavoq ajunaaruteqarnani. Suu, taamaappoq. Ilaa. Akilerneqareerput. Taamaammat S-92 ilaasoqarnikkaat, pingasuinnarnik ilaasoqaraluarpataluunniit. Ja. Amerlanerusuni ilaasoqalernissamut aqqutissiuisarnerat qiviaraanni akilerneqareertarmat soqutaavallaanngilaq ilaasa ilalaaraluarpata 1000 annikingaarmat. Suu. Iluanaarutigisartagaat. Tassa taanna. Qanormi isseriluarpa selskabi oqartussaanera selskabimi imaluunniit politikkikkut aqunneqarsimasuupput oqartalertuugutta. Resultatkontrakt angusaqarnermi ilaasoqassuseq aallaavigalugu taperneqartalertuuppata. Immaqa uanga allatut taarusukkaluarpara naluara toqqaannarpallaarnersoq. Kisianni massakkut takusinnaavarput siulersuisulersuineq qanoq tulluanngitsiginersoq sineriammut. Suu. Ila qularinngivippara uanniit pikkorinnerusoqarpoq suliffeqarfinnut aqutsinermut arlaannilluunniit siulersuisuunernut. Qularinngivippara uanniit pitsaanerujussuarmik peqarpoq. Kisianni sooruna taava massakkut taamatut aaqqigisimasut. Sooruna naammagigaat una sullissineq. Ila sullarlunnertut uanga isigigakku siulersuisuniit pisortanillu ingerlataat ukua. Pisortaaneri qiviaraanni qularinngivippara oqassasut tassa atugassarititaasut iluanni sulivugut. Tassami immikkoortiteraluttuinnarami ila selskabit immikkut unammingajappulluunniit. Suu. Kisianni taava aamma naalagaaffik. Soorlu taanna assersuutitut eqqartoqattaareerput. Aamma sineriak tamaat annaassiniartarneq qiviaraanni. Assersuutissaqqittorujussuuvoq snescooterimik ajutoortunnguaq qujanartumik ajornerusumik kinguneqarnani ikiuillaqqinnermikkut ikioqatigiilluta napparsimaviliaappat annertuut. Suu. Politiimut sianerluarami napparsimaviunnguaq akisussaaffigivaat. Suu. Napparsimavai toqulinngimmat aappallassinnaanngilarput. Suu. Tamakku taamatut systemet assigiinngitsut inuit inuunera soqutigivallaarnerat inissittarnerat qanoq illit isumaqarfigiviuk? Naamik aamma tassani tupigiara, sualummik naalagaaffeqatigiiffimmi illersuisut naammagittarnerujussuat immikkoortitaanerminnut. Uanga Qeqertarsuup Tunuani pisoq qanittumi taasinnaavara kangerlummut aasassaqartut. Nalunngisara Qeqertarsuarmi sianerfigivaanga. Aamma allanut sianeqqusiuvunga, aamma allanut oqaluussaarpunga. Naggammut aavaat. Kisianni napparsimmaveqarfik, illersornissaqarfik, kikkut tamarmik imminnut kia akilissaneraa ujartoqqaarlugu. Inuit inuunera pineqanngilaq. Inuuneraannaanngitsorluunniit inuttaa soqutigineqanngilaq. Suu. Kiamuna akilerniaraa. Sornerumi aamma utoqqannguaq orlulluni. Ja. Batteriitortumik uummatimini peqarluni, nakorsiartariaqarluni inissisimavoq. Kisianni peqqinnissaqarfiup toqulersutit isiginnginnamiuk aarusunngilaa. Ila, taamaaliuinnavikkamik tulleriiaarlutik. Tamanna naalagaaffeqatigiinnaanngilaq aamma peqqinnissaqarfitta takutippaa. Ila, inuup inuuneq qanoq pigaanngitsigisup niuana pisimasut, suu, Upernavimmi. Angerlartinneqartut timmisartut tikeqqinnissaanut tulliani kujavassaatit. Suu, naamik tupinnarpassuaq. Angerlarsimaffigaluartillugu napparsimammiitinnagit. Kisianni una uanga naalagaaffeqatigiinni taava una ilutigalugu Danmarkimi taamatut qulimiguulinnik aallertarmata pajugullugillu. Sisamat. Uffa ambulancen napparsimavinut ilikkaveerlutik. Ambulanceqareeraluartoq. Suu. Utaqqitikkusunnagit allaat qulimiguulinniit aallersinnaapput. Assersuutigalugu. Kisianni taanna kalaallit isumaliortaramik. Qallunaat Nunaanni peqqinnissaqarfikkut kiffartuussineq taama qaffasitsigipput taama appasitigippat. Suu. Atas tupinnanngitsumik atortaa Danmark tiguniarlugu. Ja. Taava ilimagaavit kivissagaluarput taamatut. Naamerluinnaq. Soormiuna. Qanoq ililluni kivinniaripput peqqinnissaqarfikkut. Tassa maannakkut ajortumik kiffartuussineq. Immaqa marloqiusaanera immaqa siulliutilaaruk una inuit puigortaramikku. Danmarkip akilersugarivaa annaassiniarneq nunatsinni. Sipaarniarfigalugu. Kisitsisit kingulliit pigisagut takutippaat Danmarkimi qulimiguullit ukua anginerit EH 101 tassa annaassiniarnermut atugaat, imartamik ila højstersinnaallutik. Taakku kisitsisaat eqqaamanerlunngikkutta milliard sinnerpai ukiumut ingerlatinneri. Nunatsinni. Ima taanna, Danmarkimi nunatsinni kaannginnitsinni. Ja. Uanga ajornartorsiorlunga sianeruma. Ja. Minutsit qassit qaangiutinnagit ajornartorsiorninni naanneqarniarsarissaanga. Uu, eqqaamanerlunngikkukku 45 minutsit tungaanut. Sivisunerpaamik. Sivisunerpaamik. Minutsit ila. Suu. Suulilersorsimavaat tamarmik ammalortumik qallunaat. Suu. Nunaat sisamanngorlugit taamaammat helikopterit sisamaapput. 15 minutsit iluanni tikikkasuarnissaanut pisoqareerniassammat. Tassa. Suu. Tassani reaktionstid ilanngukkaanni 40 minutsit anguneqarsinnaasarpoq. Suu, taamaappoq. Ila sualummi inissisimaguit ukua marluk qulimiguullit aallartarfianniit ungaseqatigisaannit. Suu. Soorunami taava tassaniikkami ungasinnerpaaffissaa. Suu. Taava tupinnartua ila una tikinniarsarisara kiffartuussinermi isumaqatigiissuni 123 millioninit 200 millioninit qaqipput. Uagut akilersugarput. Suu. Skatteertartut. Danmarkimi sipaarlutik annaassiniarnermut kiffartuussineq nunatsinni ingerlanneqartoq sipaarniuteqangaaramik allaat kiffartuussinermi isumaqatigiissumik attuumasoq helikopteri ataaseq tassunga affaannarmik akilersorlugulusooq taallugu immaqa ajornannginnerusoq sanilliutissagaanni inissisimapput. Sipaarniarsaralutik tamatigullu oqarlutik Issittormiuvugut. Ila kisianni annaassiniarneq qiviaraanni Issittormiuunngillat danskit. Eqiagivaat. Tassami Issittormiorusuttorujussuupput. Suu. Taava napparsimmaveqarfik immaqa taanna una peqqinnissaqarfik. Aa, peqqinnissaqarfik utoqqatserpunga. Taanna qivialaassagaanni aana tupinnartua uagut qineqqusaaratta oqaatigaarput maanngaanniit nunatsinnit Danmarkimut peqqissartikkiartortut danskisut innuttaassuseqarnerat ilutigalugu sooruna uagut akilersoripput, sooq danskit akilersugarinngilaat. Ila danskiugaluarpat nunatsinni nuunnikoq imaani feriartoq. Suu. Maani ajutoorpat arlaatigut Danmarkimut katsorsartikkiartornerat uagut akilersugarivarput. Taanna 375 millioner tungaanut naatsorsorparput. Suu. Qallunaat maannakkut ilaanikuusortumik aaqqiinissamik 275 millioner tungaanut eqqartuipput. Suu. 275 millioninut peqqinnissaqarfik aaqqiiffigineqartuuppat ilimagaajuk niveau pitsaassuseq qaffanneqarnerusinnaasoq. Iluaqutaassaaq. Kisianni suli ataatsimik amigaateqarpugut eqqartuinissatsinnut. Danmarkimi qineqqusaarnermi kingullermi, maaniunngitsoq Danmarkimi eqqartorpaat danskit nakorsaanik akuersissuteqartussaaneq killilersuivallaarujorujussuartut Danmarkimi amigaateqartitsilluni nakorsanik niviarsianillu. Tassa taanna qumiilaartorujussuit ilaa. Suu. Qallunaat uanga tupilaartarikkakkit ilaanni soorlulusooq ilaartaraasiuk. Taamaannianngikkaluarluni ilaa. Qallunaatut akuersissuteqartariaqarneq. Suu. Nunatsinni nakorsannguassaguit, sygeplejerskinngussaguit, dansk autorisation pigeqqaassavat. Suu. Taanna qallunaat aporfilersoriarlugu, journaliserisarnerput allallu ilaa apeqqusersoriarlugit, Danmarki taamaaliorniarsarilerneq qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga nunatsinni iluaqutigissavarput. Ilaa. Aammaluunniit eqqarsaleriasaartugut ingaskedermi qiviarlugu apeqquteqaqattaartukatsiaq qivianngitsoqattaarigut uku sammilaassuagut. Ilaa. Ukorsiinnguit tassa aallaqqaammut tikilluaritsi nuanneqaaq taama amerlatigisut malinnaammata, oqaluinnaleraluartugut una ila politikkitaa pissanganarsileraluarput apeqqutigisimasasi qiviapallalaassavagut. Atu sumik aassaani takisoorujussuaq. Uanga isikka taamaaginnarmata Jens illit una atuarsinnaaviuk? Aammaluunniit takinermik. Una unnummut Qanorooq. Aallakaatikkaat qimmini annaagai. Sikumiitillugit illoqarfeeq. Meeqqunnginnamikkit. Qimmit. Peroriartorpugut qimmilinnut illoqarfinnut. Peroriartoqataasut uagut pinitsinni. Qimmit tammarluinnartarneri uggornartorujussuuvoq kalaallimmi nunaqavissut inuussutigalugit ingerlataraat. Kulusummi sumormitaava sikumut inissinnagit. Inissinnagit, inissamut. Inoqanngitsumut, ja. Inissinneqartinneqarsinnaagaluarput ajoqutaanngitsumik. Teknikkeqarfiup aalajangertagai tamakku. Nunaqavissuunngitsoq sooq taamatut tassunga killippoq. Ja, takinermut allataq taamaammat takusinnaannginnatsigu apeqqutitavia. Tassa Kulusummi taanna ja. Qimmit arfineq-marluk annaasimasaat. 14-it. Ataataatalu arfineq-marluk. Suu. Aamma annaallugit katillugit 14-it. Tassa siallerujussuarnera tassanngaanniit taama pisoqarnikuunnginnera imaannaanngitsumik inissiffigivaat. Suu. Tassa qimmeqarnermut inatsit ila sukaterneqangaatsiarnikuuvoq ukiorpaaluit ingerlaneranni siornatigut qimmeqariaasitsinnut allarujussuarmik maanna killiffeqarnikuuvugut. Imermik aasipallalaarpunga. Scrollerni. Taanna kommunikkaartumik nuna tamakkerlugu inatsisaatit kikkut taama tusaasinnaavaanga aallartunga. Qimmeqarfilerisarneq. Tassa sumiiffikkaartumik eqqartugassaavoq aaqqitassaaqqissoq. Kisianni aamma qimmit. Ila qallunaat qimmiarannguatut ilumoorpoq. Nalinginnarmi uagut nalinginnaasutut uanga meeraanni nalaani pitussimanatilluni qimmit inissisimasarnikuupput. Angalaaginnarlutik inissisimasarnikuupput. Taava ulorianartuunisarnerat allatigut inissisimasarnerat toqoraasoqartalerluni pinikuupput. Kisianni taanna alianarpoq aamma neriuppunga taamatut annaasaqarneq arlaatigut ikiorserfigisariaqassagaat aamma qularnanngitsumik aningaasarsiornermik takornariaqarnikkut allatigullu aamma piniarnermut tunngasuni annaasaqaatigisussaammagu tassa pinngortitap taanna annaasaqarnikkut nunatta karsianinngaanniit aningaasavut immikkoortitsiffigisakkapput atorneqarneq ajortoq. Soorlu Naajaani siornaakkunni Ilulissat nakkaalluni umiatsiarparujussuaq naariataarmassuk. Ikiorserneqarnissaannik nillianerigaluarpoq tupinnaraluartumik aamma qisuariarfigineqanngilaq. Forsikringinngooq isumaginiarlugu. Inuinngooq sillimataasut nammineq isumagisussaammassuk. Suu. Taava maannakkut ukiorpassuit taanna eqqartorsinnarlugu maannakkut Naalakkersuisuni aatsaat Siumukkut taama oqaatigilluarneq tatineqaramik maannakkut inatsisiliorniarsarilerput, takusariarlugu ukiorparujussuit ingerlareersut qanoq imaannaanngitsigisoq. Taanna neriuppunga tamakkununnga aamma taamatut nalaataqartunut, atorneqartalerluni piviusuunerusumik inissiffiusassasoq. Tamatigut ila mikisunnguanik aamma allaqqasarami ilaannikkut sillimasiqaraluarluni sillimasinermut. Anorersuarnera imaluunniit taamatut ulersaarsuariataarnera atuutinngilaq. Ila. Suu. Taamaammat sillimmalersimagaluaraanniluunniit ilaanni taamatut nalaataqarnermi imaannaanngitsumik aqqusaagaqarnermi sillimmasiit akiliisinnaanngippata qanoq iliuuseqartoqarsinnaanera taanna aallaaviusariaqarpoq. Kisianni qimmeqartarneq taanna kommunimi nammineq immaqa kommunimi ilaasortanngolersumut qimmeqarnikkut Qeqertarsuarmi nammineq aamma qimmeqarfinni illit avatangiiseqarlutit inissisimanikuuat alliissaasilaarluni immaqa qanoq periarfissaqarnersoq pitsaanerusumik inississinnaasoq suliassat immaqa tigusinnaavat. Qujanaqaarmi illit qimmeqarfimminnginnavit. Ja. Aamma. Kaffiliorassi. Naa. Inissua. Ja. Qujan. Nuanneqaaq asaasut toorsalluartarmata aamma iluaqaaq. Allattoqartorlu. Eqqarsarsuaq apeqqutaaruttut kisianni suu apeqqutaarutinngilaq. Suu. Kisianni taanna ila ualunnut nassuerutigissavarput kiisami uagut Kulusummi taamatut nunaqarfiit iluanni qimmeqaqqusaannginneq. Qanoq suminngaanniit kikkut sooq aalajangersimaneraat iliumasoqallaanngilara. Suu, uanga. Kisianni qulaajarsinnaavarput tutsissaanimut. Misissuiffigaarluta saqqummiiffigisinnaavarput sooq taamaattoqarnersoq. Una kingulleq siulliutilaarlara, Piluta allataa. Apeqqutigisaa, Pituffimmeeqqamminngaanniit taanna uanga akisinnaagakku. Imatut taassavara, ajoraluartumik naalakkersuisugut soorunami atorluanngilaat arlaatigulluunniit, akuersaarujoorpaat danskit oqaaseqarneranni naalagaaffeqatigiinneq pillugu allaat Savalimmiormiut qanoq pingaaruteqartiginerat Issittumi eqqartortillugu tupinnaannartumik akuersaarujoorpaat. Taamaammat kusassaanerusutut uanga nipeqartiinnarusuppara. Una kisianni eqqaamanartua uani, eqqaamaqqusara uaniippoq. Thule atsernikuugatsigu Pituffik. Atia allanngortinnikuuvoq taamani aamma Godthåb nuunngorallarmat, Godhavn Qeqertarsuaq ila atsersornikuugatsigit kalaallisut illoqarfimmut tamarmik. Kisianni taamani Amerikamiut Pituffik atuinnarnikuugamikku ateq. Utoqqatserpunga Thule. Thule Air Force Base. Suu. Taava massakkut kiisami nammineq oqarnerasut, Amerikamiut sulissakkutooqarfimmi iluani uani Pentagonimi arriilaartaraminngooq. Kiisami taamanilu Pituffimmik atseramatsiuli massakkut aatsaat Pituffimmik atserpaat. Taava Amerikami allanngornikuugamik suleriusertik Space Force-eqalerlutillu. Tassa silaannartatsinni sakkutuut, imaanni illersuisut arlaatigulluunniit. Tassani Pituffik radareqarfiusoq tamatta nalunngilarput, satellitsinik aamma attaveqaateqarfittut atoramik. Taamaammat Space Force-imut ilanngunnikuugamikku, taamaammat Thule Pituffinngorpoq. Taava Air Force Space Base-inngorpoq. Immaqa taama taallugu. Amerlanerit immaqa nuannarineruaat oqassallutik Space Base. Tassami, una apeqqutaa pingaarnerpaaq uanga maluginiarpara Piluta alianartassa. Inuiaqatigiinni iluaqutaanerulissasoraasiuk. Imaluunniit kusassaaneruaasiit. Tassa uagut naalakkersuisutsinni malitseqartinneqanngilaq ataasinnguamilluunniit niuernissamik arlaannilluunniit tigussaasumik uagutsinnut. Tassa taannaannaasinnaannginnami qiviarutsigu kiffartuussinermut isumaqatigiissuteqanngikkaluarlutik kisermaassisuupput Royal Arctic Line. Uagut taanna kaanngartinniarsarinikuugaluarparput paasillugu allanut qulakkeerinnissinnaavugut avammut attaveqaammik ataatsimik kisianni sinneri periarfissinniartigit maanga angalasalernissaannut. Kisianni taamaasiorusunnginnamik naalakkersuisut, naalakkersuisooqatigiit, Inuit Ataqatigiit Siumullu. Taamaammat kusassaaneruinnassaaq kinguneqartinneqarsinnaanngilaq massakkut allaanerusumik. Tassa taanna tupinnalaartuuvoq. Tassa asiinnarmik allannguineruvoq annertunerusumik inuiaqatigiinnut. Soqanngilaq. Tussami Amerikamiut Kalaallit Nunaata akornanni soqanngilaq. Suu. Kisianni maluginiagassaq. Taamani Trump nunarput pisiariumallarmagu. Ersarissumik naameertinneqarnikuuvoq pisiassaanngilagut. Suu. Kisianni aamma malugivaat namminiilivinnissami oqaluttut aamma periarfissanik tikkuussimmata. Imaanngitsoq nunarput pisiarissagaat. Kisianni assammik isaassisaqattaaginnavikkaluarput suleqatigiinnissamut. Oqarlutik aap massakkut pissarsineq ajorpusi qallunaat iluaqutigivaat una sakkutooqarfik ilissi arlaatigut iluaqutissassinnik peqarusunngilasi. Kisianni annerusumik soqarneq ajorpoq. Ajoraluartumik. Tassami nammineq isumaqatigiinniarnissatsinnut periarfissatsialannaavarput. Suu. Kisianni maannakkut taarsiinnarpaat. Qallunaat ulapittorujussuupput Issittumi. Suu. Nammineq qanoq iliuusissamik sillimaniarnermut iliuuseqarniarsarinerani. Issittumiunatik. Savalimmiut ilanngullugit. Issittormiuusugut imminut taama taavorlutik. Taamaappoq. Taamaammat. Taamani isumaqatigiinniarsinnaanera naaginnanngilarput kisianni maannakkut qallunaanut suna tamaat tunniukkiartuinnartut inisseqqipput. Suu. Uagut isiginnaartuinnartut. Kingumut alloriarnertorluni immaqa taaneqarsinnaavoq ila taamatut qallunaat isumaqatigiinnissuteqalernerat. Suu. Ukiuni arlaanni pituttoqqissaavoq siunissamut. Qularnanngitsoq. Uagut nammineq aallaaviginata. Imaattoq, unnummut aatsaat unnerup sinneringaatsiarpaat malinnaasut. Immaqa sipaalaarutsigit aamma ukua oqaluuserisassat ilaat. Suu. Tallimanngorpat Inatsisartuni upernaakkut ataatsimiinneq 2023 aallartissaaq. Tassa 14-ianni aqaguaguunnguaq. Tassani neriuppunga aamma malinnaalaarusuttut malinnaajumaartut. Jens Meder Lyberth allatut una tikeqattaassagunnarsiorput. Immaqa taanna nuisilaarukku. Ja. Ullutsinni taanna kialaartorujussuarmik inissisimagami. Suu. Imaannaanngitsumik. Pissusissamisoornerpat Naalakkersuisut Royal Greenlandimut KNAPK-mullu toqqaannarnerusumik akuliussinnaannginneri aalisakkat akiisa siorna isumaqatigiinniarnerugaluarnerisa unittooqqanerannut. Tassa toqqaannaq taanna aallartikkatta eqqartullatsiarput, tassa selskabersuit politikkikkut akuleruffigineqarnani, nammineq politikkikkut akuleruffigineqarnani selskabit ingerlassapput atsioqatigiissutigaat partiit tamarmik Naleqqap minillugu. Suu. Taamaammat tassunga qiviaraanni naalakkersuinikkut suliaqartut, naalakkersuisut ilanngullutik, selskabinut akuleruttarniarnitik, nammineq ingerlassasut, armslængdeprincip taaneqartartoq. Suu. Politikkimut akuleruffigineqarnitik nammineq niuernermut ingerlassasut tunniuppaat atsioqatigiissutigalugulu. Taamaammat tupinnarpallaanngitsumik aamma nangiarput, akulerunnaveersaarput, KNAPK tamaviaaraluarpoq ilaasortanik sinnerlugit. Naalakkersuisut aamma oqarami ila Royal Greenland neqeroreeraluarpoq. Suu. Kisianni neqeroornginnami nivinngaaginnarpoq nunaqarfinnut illoqarfinnut nipisaat suaat ukioq manna 22 kroneqassapput, tapi 1 krone. Neqeroornngivipput, taama akeqassanerani nivinngaaginnarput. Neqeroortoqanngilaq, taamaammat eqqunngitsumik naalakkersuisut taama saqqummiussinera imaannaanngitsutut uanga aamma isigivara. Kisianni taama isumaqatigiinniartoqarsinnaanerani maannakkut aporfeqarneq ukiup aapperpaa. Aappaagu taamaaleqqissanngikkutta inatsisiliortariaqarpugut toqqammavissamik. Tassa kattuffik isumaqatigiinniutigineqarsinnaanera inuiaqatigiit una pigigamikku Royal Greenlandi. Suu. Uuminaqutigiinnarpaa ukiuni tallimanut pituttorlugu selskabit politikkikkut akuleruffigineqaqqissanngitsut atsioqatigiikkamik. Ukiut tallimat. Ukiut marluk qaangiuppata ikeriinnakkut qinersinngikkutta qinersereerutta ukiut pingasut atuuteqqittussanik atsiorput. Suu. Tupinnartorujussuuvoq taanna aamma. Suu. Pitarlugu inissillutik. Taamaammat siulersuisuni inissisimasussat IA-kkut nammineq toqqartugatik ingerlaqqiinnarnissaat qulakkeerniarsimanerani naluara suut taamaaliortoqarnersoq. Suu. Itisiliusunnginnamikku. Oqaatsit kusanartut akornatigut oqaatigillattaraluarpaat. Taamaammat una Royal Greenlandimi taamatut kattuffeqarnermut mittatiginninneq. Mittatiginninnermut taava peqqutigalugu saarullinniarneq qiviaraanni sineriammi saarullinniarlutik inissisimasut akitigut isumaqatiginniarusukkaluartut kattuffik avaqqullugu, KNAPK avaqqullugu, kattuffiit allat avaqqullugit aalisartut ataasiakkaat sianerfigalugit isumaqatiginniarfigeqattaaramigit taama atsiortillugillu. Inuit ataasiakkaarlugit. Taanna periuseq uanga ulorianartorujussuartut nunatsinni isigaara. Inuit ataatsimoorlutik isumaqatiginniarlutik suliassaqarfiit iluani kattuffeqarnerup anersaava toqqammaviat piiarneqarluni aallartinneqarami. Taamaammat Pissusissamisoornerpa? Uanga pissusissamisoortutut isiginngilara. Kattuffeqarneq tassa kalaallit nukittoqutissarput, ataatsimoorfeqartarnissarput, avissaartuulluta, avissaartuuttussanngorluta ataasiakkaarluta isumaqatigiinniarfigineqarnata. Suu. Kattuffeqarnikkut isumaqatigiinniarsimalluni soqutigisaqaqatigiit ingerlaqqittarfiat nukittorsartariaqarput nukillaarsarnagu. Taavalu uanga oqaasertalilaarusuppara aamma pingaartorujussuaq tupigilluinnarpara tusagassiortut annerusumik samminnginnamikku. Royal Greenlandimi akinik qaffaajumanngillanngooq allat qaffaanngippata. Assigiimminngooq perusummata. Sanaartornermi, silarsuaani taamatut oqaluttoqarsimagaluarpat akiliisitaarujorujorujussuarsimassagaluarput karteldannelsimik taaneqartarami. Suu. Tassa unammilleqatigiinneq nungusarlugu unikaallatsillugu iliuuseqarneq. Taamaammat tupigisorujorujorujussuuara Royal Greenland taamaasilluni inissinniarsarisoq naamik aningaasanik uagut annertunerusumik tunerusunngilagut allat taamaasiornianngippata allat aamma qulakkeertariaqarpaat taava. Naak unammilleqatigiinneq taava? Naamik tassa taanna politikerit akuutinnagit isummernikuuneq uanga tupigisamma annerpaat ilagisaasat soorunami taareerparput kisianni una tullia ammasumik unammilleqatigiinneq unitsinniarlugu nalunaarnerat tupinnartorujorujorujussuuvoq. Suu. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat. Tassami Upernaviup qiviaraanni ukiorpassuarni aamma taamaaliornikuupput. Ja. Ukiuni kingullerni qalerallit akii qaffaarujussuarnikut ukiorpassuarni 16 kroner 50-imiinnikuupput. Aatsaat unammilleqatigiinneq eqqunneqarmat. Suu. 10 kroner qulaani pivoq. Taamaammat unammilleqatigiinnermi akinik isumaqatigereerluni nunarsuarmi akit. Suu. Aallaaviujunnaarlutik nunap iluani selskabit ataasiakkaannguit pissaanilerujussuit. Pissaanerlutik atornerlullugu. Pisortai millionikkaanni orusiaqarput. Suu. Allaat angusarissaaraangami ajunngitsorsiamik qaavatigut orusiamik ukiup naanerani sinneqartoorsimaguni ajunngitsorsiamik procentimik tunineqartartut. Suu. Taakku qitiussanngippata qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tamanna pissusissamisuunngilaq, kisianni taanna malersorparput aamma kattuffik aqqutigalugu nukittunerusumik inissittoqarnissaa uanga neriuppunga taakku avaqqunnagit ingerlasarnissaq uanga innersuukkusuppara. Politikerit aalisarnermi ukiuni amerlavallaani arlaatigut iliuuseqartartut inissittarnikuuvallaaqaat. Maannakkullu aalisartut aallaavigalugit kattuffik aqqutigalugu sunniuteqarnerullutik siunissami politikkimi inissinniarlutik. Selskabersuarnut pissaaneq taanna atsiorlugu tunniunnagu aalisartunukkut taamaalineqartussaasimagaluartoq. Taanna nunap inui aallaavigalugit taakku piumasaat aallaavigalugit atsioqatigiinneq partiit akornanni pisimassagaluarpoq killermuunngitsoq selskabit naalakkanngorteqqinnagit. Tassami immaqa ilaasa uanga ataasiaannarnera aamma tusarpara, ilaasa utoqqatsissutigaat, naamik Naleraq una allanngunngitsoorpaa Siumup IA-lluunniit ajortuliaa. Taamaammat Siumut IA-luunniit qineqqittariaqassavara allanngorniarukku. Qinigaaffiup qeqqinnaani taamatut inissittoortarneq ajuusaarnartaraluaqaaq. Aamma nalunngilara paasisinnaallugulu soorunami aalisarnerup iluani, angallannerup iluani, peqqinnissaqarfiup iluani, pissutsinik tunngasunik uagut iliuuseqaqqusaraluaramitigut. Utoqqatsissulli sualummik partiini allani tusartagara. Naamik ukua qinernagit, uagut qineqqitsigut uagut kisitta aaqqissinnaavarput. Puigulaartaramik tassani oqaatigissallugu kukkuleraangata tamatiguunngitsoq, nassuerutigissaaq taanna, tamatiguunngitsoq, kisianni arlalitsigut kukkussutaa uagut taakkartoreeripput soqutiginagu tassunga ingerlasarput. Taamaammat una uanga tupigilaaraangama massakkut tikikkiartorparput inersuarmi oqallinnerit aallartilerpata. Ersarissumik inissinneq ajornerat aalisarnerup tungaatigut. Uanga misilillugu siulittaasunngoramalu Mali aamma illit taanna ilisarissavat oqarama isornartorsiorpallaarnaveersaalaarlugit takulaartigut suniartunukua. Ila uagut nuisaannavinnikuugatta sorusunnerluta. Taava paragraf 37-qattaarnata atorfinittai eqqissillutik tuniniassammata. Suu. Kisianni tupinnaraluartumik iluminni paragraf 37 tulleriiaaginnaviit nammineq miloriussorpaat. Suu. Taavalu taakku taamaaliuinnartut inuttai nammineq toqqissigunik paragraf 37-innavisi ilami ilagut sulinnginnamik, siunnerfigerusutavut siunnerfiginngimmassuk uagut immikkut suligatta. Tassa ullumi Siumut nuimasut ilaa taamatoqqeqqissaarmat kiuaanga tupaallaatigisannik. Soorlu 37-qattaaginnarpoq, soorlu naalakkersuisoqatigiit iluanni sunniiniarneq. Soorunami sivisusarpoq. Allannguiniaraanni isumaqatigiinniarnerit inuit tunuliaqutaat assigiinngitsorujussuit aallaaviugaangat naaperiarnissaq. Taava atorfinitsinni tunniuteriarlugu nalilersueruteriarlugu aaqqiinissaq politikkimiittarami. Suu. Taanna piffissaq sivisuusinnaasarpoq. Taamaammat tassuuna ingerlasoqarnani immikkut sulinerat taanna tupaallannalaarpoq. Kisianni aamma uagut kukkussutsinut peroriartuinnarluta inissittoq aamma nammineq kukkusarpugut. Suu, tassa taanna. Taanna nassuerutigisarlugit. Nassuerutigalugu oqaatigisariaqarput pingaartorujussuulagivaat. Suu. Kisianni annernaraluarpalluunniit arlallit aamma kukkussutigisimasugut oqartarpugut aana kukkussimavarput aaqqissavarput. Suu. Ila, taanna atugaanerusariaqaraluartoq. Taavalu taallugu qanoq. Suu. Ila assersuut uanga kingulleq atugara, kingulleq atorusutara taanna taaniarlugu. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatigaarneq. Suu. Taanna uagut peqataaffiginikuuara ila Naleqqap. Tassa uagut siulitta peqataaffiginikuuara kisianni partiitta peqataaffigisimanagu. Suu. Uagut kukkussimasutut taanna nassuerutigalugu aaqqikkusupparput. Suu. Imaluunniit aaqqikkusukkaluarparput kukkussutaammat. Taamaammat kingullermi Inatsisartut ataatsimiinnitsinni ila qaqitaqaraluarpunga aaqqiinissamik tigussaasumik. Suu. Kisianni Siumut Inuit Ataqatigiillu naamerluinnaq taanna peerusunngilaat. Suu. Taava tassunga atalaarami allaat siunnersuuteqaraluarpugut tigussaasumik pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit atornagu. Qanoq aaqqiisinnaanersugut utoqqalinersiuteqartunut. Aningaasaqarnermut inatsimmi, aningaasanut inatsimmi, sipaarniutissat ajornanngitsoorarsuit takutikkatsigit. Suu. Suminngaanniit aallerfigisinnaanerlugit. Ataasinnguarluunniit atorumaneqanngilaq. Kisiannimi tativagut. Suu. Maannakkut Siumukkut ila ukiorpassuit qineqqusaarutiginikuuaat, tortorpagut sakkortulaartumik aamma uparuartuinnarnertut tikkuartoriarluta maannakkut iliuuseqalerput kiisami. Iliuuseqarpasilerput neriuppunga. Neriuppunga januaarip aallaqqaataaninngaanniit maannakkut atuutilertussamik naapissasugut. Utoqqaat ila qineqqusaarutigeqqinnagit aaqqissuussiffiginissaat tikittariaqalerami. Aamma ilinniartitaanikkut siunnersuutiginiarsarisagut atorfinittatigut teknikkitaannik aporfeqarlutik ingerlaqqinngitsoorput. Inuiaqatigiinni naligiinnginnerujorujussuaq. Suu. Annertoorujussuaq amiilaarnarnertumik nunatsinni tulernikuuarput. Utoqqannguit utoqqalillutik aappaa suli sulisartuuppat. Aappaa utoqqalinersiaqalersimapput, utoqqalinersiat nungujallu inuussutissaarullugit. Suu. Inissittaartut isigiinnarpagut millionerparujussuunngitsut aaqqissutissarput uffa isigalutigu. Kisitsisaatigalugu tamaasa. Tamaasa. Kisianni taanna neriuppunga aaqqinneqassasoq. Taava kisianni aamma naligiinnginnerujussuarmik pilersitsineq ila uanga tupigisaqaakka inuit tutsaqartorpassuit. Ineqarneq ima takiisutigilersimavoq. Ja. Qullerit kiassarneq tamaat inuussutissannguaq sapaatip akunneri ilaasa 200. Assa. Ila nioqqutissallu akisoorujussuullutik. Tupinnartorujussuarmik inuiaqatigiit killiffeqarpugut, akileraartarnikkut arlaatigut aaqqissuusseqqinngikkutta, imaannaanngitsumik killiffeqarluta inissisimavugut. Tassami qiviaraanni ullumikkut pissutsit imaapput pillagaassaatit sineriammi najugaqarniaruit. Suna tamaat akitsoriartussaaq Nuuk qimakkiartornera ilutigalugu. Nakorsiarnersinnaajunnaariartuinnassaatit. Suu. Aamma kollegiassanik sanaartorneq siunnerfigineqartoq peqataaffiginikuusarput ajunngikkaluaqisoq. Kisianni ilinniarsinnaaneq ilinniassaguit illoqarfissualiartariaqarputit. Suu. Taava sanaartorneq siaarniarsaralugu inissikkaluarpugut aamma alloriarneq tiguneqarput. Upernavimmut aasaru inuusuttut inissiaat kiisami tassa sanaartorneqartut aallartissapput sisamat. Taavalu Tasiilami aamma amigaataaqisut taakku ila ukiorpassuarni sanaartorfigineqarsimannginnami Nuuk kisimi isigineqartarami inissaaleqiffiorujussuartut. Kisianni suu. Ilaqutariiarpassuit najugaqatigiiaartut isorliunerusuniikkami. Suu. Ukiorparujussuartut sanaartorfigineqarsimanatik. Taakku inuusuttut inissiat arfineq-pingasut Tasiilami aamma sananeqassapput. Qasigiannguani sisamat. Kvadratmeterimik akisuujupput. Kisianni tassa alloriaqqinneq sanaartornerujussuup Nuummi akitsorujussuarnera. Suu. Sanisussaaleqineq, qalipaasussaaleqineq, ruujorujussuussaaleqineq, sineriak tamaat aamma sunniuffigigamiuk ila sanaartorfigineqanngitsoq ilanngullugu. Taama. Taamaammat aallarteriaqqinnissaa taanna Manngersoq qaangerniagassaavoq. Taava nammineq illuliassat 18-imi ilua nalunngilatit. Taama. Oqaluuserineqarnissaat Aporfeqartuarluni inimut pavunga qaqissinnaanngikka. Assaa tamaviaaraluarpugut tamatta. Suu. Taanna naalakkersuisooqataalaartoq piumasaqaatitut. Suu. Inissikkutip angaakutsoruunik kingullerpaanngoqqittarlutik. Suu. Tassa Siumukkut ajornerujuumanatik. Illuatungiliuttunngorama tassa uagut kukkutit ingerlaannaq aaqqissuagut. Aqumiut naamik 90 procent anguniagaqarsoq annikippallaaraq 100 procent. Ingerlaannaq uagut aaqqissuagut. Naa. Sunaaffaluunniit nalullugu kina kalaaliunersoq. Suu, taama. Tamatuma kalaaliuvoq akileraartartugut. Tassa taanna. Taamaammat naamik eqqumiitsorujuuvoq killiffik. Immaqa unnummut tamaanga ila. Taa. Teaserilaarutsigu. Una tulliani assiliivit allat aamma atorlugit uagut nuannisalaarumaarpugut, tassa imaappoq ilissinnut malinnaasunut immaqa aamma qaninnerulluta takusinnaassagatsigu. Una massakkut apeqqutit arlaqartut iluatsippagut qujanartumik. Kisianni tassa Inatsisartuni ataatsimiinneq aallartittussaavoq tallimanngorpat. Uagut kingullersarput Inatsisartuni ilaasortat unnummut tikippat taava agguaassassagut taakku inissiffigisussagatsigit tamaasa isummerfigereernagit massakkut immaqa iluarnerup taamatut. Suu. Aallartisalaarutit. Tassami malinnaatitsinerput aasiit ingerlassaaq. Suu. Sarnert. Taava maannakkut taamatut isersimalluta apeqquteqaqattaarnera ilaasa maluginiarpara uparuarsimagaat allanik nipangeqqussiullutik oqalutsit. Kisianni ila apersuineq aallaavigalugu oqalutsitsisarnissarput taanna aamma takorluumisaratsigu. Suu. Apeqqutit aallaavigenngikkaluartut kisianni aperisarnerit. Suu. Apeqqutit inuit apeqqutigisimasaat uku apeqqutigisaripput. Suu. Uanga apeqqutiginngilakka. Inuit anngussaat apeqqutigalugit akineqarniassammata tulleriiaarlugit taanna oqaluttariaaseq aamma. Uagut inuit aallaavigerusuttaratsigit apeqqutit aallaavigalugit immersuerusuttaratta. Taanna pissanganarpoq aamma qanoq tiguneqarumaarnersoq. Tassami aamma tupinnalaartunga ila imatut qiviassagaanni. Amerlanerit immaqa sungiusimagunarpaat illit aalisarneq, piniarneq. Isorliunerusut arlaatigut oqaluuserинissaanik. Taavalu uanga immaqa aningaasarsiorneq nunanut allanut tunngasut. Taava inuit ila immaqa isumaliortaramik illit kisiut aalisarnermut, immaqa Hansi kisiat aalisarnermut qaammaasaqartoq, isumaqartoq. Suu. Uanga nunanut allanut taamaallaat isumaqartunga. Kisianni tassa taanna uagut suleqatigiinnitsinni inissittarnikuugatsigit aggualaarlugit kisianni oqaluuserisarpagut. Uanga angajoqqaakka kilisaataateqarnikuullutik aqqusaagaat imaannaanngitsut aamma ilikkagaqarfigalugit. Aamma isummerfigisarpagut. Fabrikkimiittarnikuuvutit. Fabrikkimiittarnikuuvunga aamma kilisaatimiittarnikuuvunga. Suu. Misilinnikuunngisara soorunami, taamani neqeroorfigitikkaluarpunga qaleralinniaqataassallunga umiatsiaaqqamik, kisianni oqarfigivakka uanga ajoqutaannaassagunarama tassani nutaraavallaassagama taamannaannaq ukioqarlunga taamaammat. Taanna misilinnikuunngikkaluarlugu niuernertaa kingumut qiviarlugu aalisartunut qanoq nalinga apuuttannginnera soorunami aamma ilikkagaqarfigisaratsigu isummerfigikuttoortarparput. Aalisarnermut inatsit qularinngivippara aamma eqqartungaatsiassavarput. Suu. Uagut. Kisianni naalliunnartua misigivunga uanga. Uanga misigivunga. Naluara eqqornersoq. Immersuititsivupput aasiit uagutsinnik. Kisiannili takussaavugut timittassaai. Tassa taanna qularilaarnera. Tassami isumaqarput ersarissumik saqqummiupparput sumiinnarluta. Suu. Aamma aggersaqqinniarluta oqariarlutik angalaqattaarnermut peqqutigalugu suli orneqqinngilarput. Taamaammat soqutigisimavaat saqqummiussagut itiserusuppaat. Aamma taamanikkut eqqartuigatta 2 timer sinnereerlugu. Ja. Naarluleriasaarami. Naluara saqqummiussassat sakkortuallaarsimanersut. Tassami aamma nalaatsoqqinnaamik ila naarlulerami inuit naarloqattaartut pigamik. Suu. Taava anartarfigereermat nangeqqissagit isumaqatigiinnarpugut. Suu. Taanna soqutiginarpoq. Kisianni eqqaasat aamma Upernavimmiut ataasinnaanngitsuat tusartarpara Piili sooruna qilalukkanik tunngasunik aalisarnermut tunngasunik taperserneq ajoraatit. Tassa taanna iluitsumik aaqqissuussisarnerput oqaloqatigiilluta. Suu. Ila qaleralik ningittakkat qassutit ninginnarmiinnginnami. Qaqeriarlugu fabrikkimut tunniussiinnartarnerani qimakkusukkipput aamma unnummi eqqaaneqartoq. Soqutiginartorujussuaq. Toqqaannartumik nammineq aalisartut tunisinnaannginnamiuk. Suu. Qanoq naleqalertarpoq Danmarkimi pigaagami. Amerikamut toqqaannaq niuersinnaanngornissaq. Qallunaat ila veterinær afdelingiani pituttorsimanerput. Suu. Nammineq angerlaannagu, nammineq uagut nunatsinni naleqquttumik sanarferiarlugu niuersinnaanerput ataqatigiittarnerat. Savalimmiuni kuutani agguaasseriaasiat, teknik uanga ilisimasimanngisakka. Illit quppertaarlugit Takussutissi tamaasa imaaliallaannaq taava aasinnaasarakkit nukittuffigisorujussuusarakkit ataatsimooqatigiittarpugut. Suu. Taamaammat unaannannguaq aaqqiiffiginagu ataatsimut aaqqiiffigisarnera. Suu. Suleqatigiilluta aaqqittarparput. Taamaammat Naleqqaminngaanniit saqqummertoqaraangat inuit namminneq oqaluinnavinnik ajorpoq. Eqqartorsimallugu ataatsimooqatigiilluta inissisimanitsinni aaqqiinerusarpoq. Tassami nuannersuaq toqqaannaq imatut taassavara. Uanga inuit tamarmik naluakka. Taamaammat ilaatigut Jensi tikikkaangami Upernavimmit piniartoq arlaalluunniit oqaloqatigisimallugu ulluinnarsiutaa sunaanersoq uannut annguttarpaa. Suu. Taava uanga ilaatigut aamma tupattarpunga ilumut taamatut, qanoq pisaramik, imatut, imatut. Taava una aaqqittariaqarpoq. Taava suliarisartagarput eqqaamassavarput unaagami inatsisartuuvugut. Uagut tamatigut qiviartagarput Jensikkullu inatsisit nalimmassarsinnaanissaat. Suu. Innuttaasunut nalimmassarlugit taakkua killormuunngitsoq. Ullumikkut soorlu qiviaraanni ilaa inatsisaattunngorluta inissittarpagut innuttaasut assersuutigalugu snescootererusuttut. Imaluunniit qilalukkorniarnerup tungaatigut, mannissarnerup tungaatigut timmissat. Suu. Ilaa. Pinngortitami atuinermi. Pinngortitami atuinermi naleqqutinngitsumik inissisimanerput innarlerujussuaq. Suu. Ajoraluartumik. Suu. Soorlu Tunumi ilaa pisassiinerput. Assersuutissaqqittorujussuuvoq tupinnartorujussuullunilu. Qaqortat. Uagut ukiut tamaasa pisassiisoqarnissaa noqqaassutigigaluarparput 2030 minnerpaamik. Suu. Kisianni naalakkersuisooqatigiit oqarput. Ukiuni tallimani tikinikkut pisassiivugut 30, ukiut tallimat iluanni pisarineqarsimasussaq. Ja. Ukiut siulliit pisarineqarpat, ukiut sisamat tulliuttut pisaqartoqassanngilaq. Ukiut tallimat qaangiuppata tassa 30-nik ilaqqinneqassapput. Aaqqiineq annikikkaluaqisoq. Qallunaat Nunaata saaffiginnissuteriataarpaa avatangiisinut qullersaqarfiit ministereqarfiup Kalaallit Nunaanni. Avammut annissoqqusaajunnaarput. Suu. Taamaammat tuppaa kila tamaat ilanngullugu. Sinnerluta. NAMMCO, SAITI kinaluunniit allat tamarmik saaffiginninnikuuvutit qallunaamininnguaq ataaseq saaffiginnimmat naalakkersuisoqarfimmut naalakkersuisut uippallerlutik tamarmik atugaat. Suu. Uterlutik suut taama saaffiginninnersut apeqqutigeqqaarnagu. Suu. Nunap inuit illersornagu nammineq pinngortitami atuiuaannarnikoq. Norskit aamma KNAPK qanimut suleqatigisorujussuanngorpaat nuannersumik ilisimatusarnikkut siuarsimanerujussuaq qallunaanut oqaloqaterpunga qallunaanut taama nikassaanngikkaluarlunga piviusumik oqalaaginnarama. Aamma taakku EU-mi pissutsinut pikkorittorujuupput. Tassa. Taakku norskit oqaatigivaat. Kalaallit qangaaniilli nammineq pinngortitami atuinerat uumasumik nungutsinissamut aarlerinartumik inissisimanngisaannarnikuusoq. Allaalluunniit aquuterala sukkasuut pigineqalaaraluarmata pinngortitaq nammineq illersortungaarmat aamma nammineq killilersuillutik aaqqeriasaartarmata. Suu. Nungussinnaaneranut ilisimatuisa aarleqqutiginngivippaat taamaammat nuannaangaarsimapput annikigisimavaalluunniit pisassiissusineqartut pillugit. Suu. Nannunut qilalukkanut periutsigut tupigisorujussuuaat sooq taama killilersuitiginersugut. Timmissat tikillutik nutaartugassat promillinnguamik taama annikitsigisumik ilanngarneqartartut piaqqioriarlutik aallaqqittartut piaqqiornerusut nalaani sanigoraangata soqutigiunnaartagut aamma nalusimanngilaat. Suu. Atuinerput pinngortitami nungusaataanngitsoq pillugu oqalugiaatigeqattaarnerani apeqqut taama kikkut nungusaasuugami. Taava ajornanngitsuararsuarmik akivaat. Nungusaaneq tassaavoq qanoq taasarpaat kalaallisut industri inuutissarsiutigivillugu, suu, ataatsikkut fabrikkiusarsuartut piniapilunneq. Soorlu norskinngooq nammineq taamatut ilaanikuupput umiarsuarsuarni puiserparujussuarnik tuusintillit aamma pisaqartarlutik. Taava arferit orsua piinnarlugu uuliamut atorneqartarmat qilalugarparujussuit ungoriarlugit toqoriarlugit uulia orsuinnaat tikoriarluni neqia atornagu. Taamatut ataatsikkut toqoraasarneq tassagooq taanna pinngortitami nungusaaneruvoq. Taamaammat aamma aalisarneq aningaasarsiorfigitigimmat immaqa qassutit suna tamaat immaqa naqqasoorterlugu piniapilorujussuarneq. Tassagooq nungusaataasumik piniarneq. Kalaallit nammineq aalisarlutik neqissaqarnikkut pilersortarnerat nungusaataanngilaruvoq. Suu. Uagut taakkartortuakkavut ilisarnat. Taamaammat biologit illuatungilersorluta immaqa qallunaatut eqqarsarnerusut illuatungilerlugit nunarsuarmioqatitsinni ilisimatusarnikkut taamatut saqqummertalersoq aamma nuanneqaat. Immaqa taanna unnummat naggasiutigilaarparput. Immaqa imatut oqaasertalerlunga ajornannginneruvoq uagut silaannarmiit tigoqqaanut ajorpugut. Tassami piniartut angussagaat uanga. Suu. Aatsaavigaagut. Nunap inuisa. Suu. Nungunngisaannarnikuullugit. Suu. Inissisimasarnerat. Nuanneqaarmi ila aallartilaarluni kiisami. Taamaappoq. Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartiliivippoq ukorsiit. Uagut maani issiaqattaalaarpoq imaassinnaavoq ilaqartugut. Suu. Unnuit arlaanni. Ja. Taamatut uanga eqqarsarpunga minnerpaamik sapaatip akunnera ataasiaqqittarnissarput. Immaqa inernilertarlunga aamma qanoruna inersuarmi oqaaseqartoqartoq. Suu. Qanoruna kinguneqartoq una eqqartugarput. Qularnanngitsumik peqalaassagami pissanganalaartunik. Tassa taamaappoq. Qulequttat naalakkersuinikkut allannguinianut oqaluttuनिnngaanniit saqqummiussat annertugisassaanngillat. Aatsaat qinersisoqalivippat allannguiniartoqarsimavoq qinersereerpat aningaasalersorneqartussaasunik isikkoqarpasippoq. Tassami suliffeqarfissuarnut tunniuppaat. Tassami, politikkernissartik. Suu. Taamaammat uagut taakku siunnerfigut tunaartaraluit inissittaqqikkumaarput tikkuussilluta aamma sunniiniartarnerput. Ilaanni allalluunniit angugaluaraangatsigit ajorusanngilarput. Saqqarmiulersaarutit. Soorlu. Suu. Sikuki Harbo takoqqipparaasi qalittukkut. Ja. Siumukkunniissimasut ilaata Sikuki Harbo angusimallugu oqaluttoq ila. Naalakkersuinikkut saqqummertaqqaalaatsigu ila naalakkersuisooqataasut kingulliit naalakkersuisooqataanissinni aamma taakkununnga Siumukkut naalakkersuisooqatigiissinnarlugit mannginnaarsinnarlugit piumanngimmata allanngortikkumanngimmassuk. Inuit Ataqatigiit oqaraluarpoq naamik uatsilaaq. Kisianni ila uagut piumasaqaatigivarput. Tassa ultimatumerinngilarput. Kisianni ufravigeligt ila pinngitsoornata piumasarivarput. Taava suliarineqarput. Naammassiliuusup tuneratta Erip atsiorlugu tunniuppaa. Nammineq angusimasutut taakkartorpagut soqutiginngilarput. Suu. Uatsinnut pingaarnerpaavoq aalisartunut taamatut mitatiginninneq qaangiuttoq. Aa, takulaallartigummi imaassinnaavoq taama saneqqittut. Naa. Tassami ila tamakkuusarput sunniiniarnigut. Suu. Taamaammat angusaqaraangatta imatut. Uagununa taakkutut taamaaliortanngilagut taanna allaasutigilaarparput. Taamaappoq. Ukorsi unnummut 1 timepallareerpugut. Tamaanga killilaarluta taava aamma piareersalaarumaaratsigu uagut Inatsisartuni ataatsimiinnissaq. Kisianni tassa qilanaariarpoq imatut qarasaasiaq saatuinnguanik ingiinnarnata, kisianni imatut aamma studiaarinngualiaralugu inissinissaq, kameratai sinneri allat unnummut nikisitseqattaanngilakka, kisianni qilanaarivara taanna aamma takutilaarnissaa, sorlermi taava uani ikumava, misililaartuugutsigu takutillugu. Tadaa, sorlermita. Aana Jensimut sammisoq. Suu. Assiliivik alla. Taamaammat qularinngivippara taamatut filmiliutitaavi takutilerutsigit uani periarfissarpassuit atorumaarpagut sapaatip akunneri tulliuttut ingerlaneranni. Taamatut uanga oqaasertalerlugu unnummut qujaniarpunga. Uangalu. Qujanarujussuaq tamassi malinnaagassi, apeqqutigisat tamakkinngitsoorpagut aasiit kisianni qularnanngilaq sapaatip akunneri tulliuttuni amerlanerusunik peqassasusi taamaammat qilanaarivarput tutsaqarfigeqqinnissarsi. Unnummut qujanaq. Illillu.